Coğrafya 2.0'a hoş geldiniz. Coğrafya 2.0'da arkadaşça anlatılmış ders videoları, konu anlatımları, interaktif alıştırmalar sizleri bekliyor olacak. Hadi başlayalım. Coğrafya nedir? Coğrafya, eski Yunanca'da yer anlamına gelen geo kelimesiyle tarif etmek, betimlemek anlamına gelen grapyen sözcüklerinin birleşmesinden oluşmuştur. Coğrafya, yeryüzünde doğal ya da doğal olmayan olaylar ile bu olaylar arasındaki ilişkileri inceler. Doğa ile insan etkileşimi arasındaki konuyu ele alır coğrafya. Gördüğümüz fotoğraflar insan etkisi olmayan tamamen doğal unsurları gösteriyor. Örneğin bir kıyı, bulutlar ve bir şelale. Tüm bunlar insan etkisi olmayan ve doğal unsur olarak adlandırdığımız durumlar. Örnekleri artırabiliriz doğal unsurlarla ilgili. Örneğin ormanlık bir alan ve deniz ya da atmosfer, bulutlar, taş, kayaçlar, akarsular, toprak, bitkiler ve canlılar. Tüm bu doğal unsurların dışında doğal olmayan unsurlar da vardır dünya üzerinde. Doğal olmayan unsurlar için beşeri unsurlar tanımı da yapılmaktadır. Beşeri unsurlar dediğimiz unsurlar insan etkisiyle oluşmuş olan unsurlardır. Bunlara örnek verebileceğimiz ise sanayi tesisleri, barajlar, hala ne şekilde yapıldığı belirlenememiş olan piramitler, sanat eserleri, insanlar tarafından ortaya konulmuş olan yollar ve köprüler. Burada barajları ele alırsak, insan etkisiyle oluşmuş olan ve insanların kullanım alanı ile ilgili elektrik enerjisi elde etmek özellikle oldukça etkili bir beşeri unsur. Bunu daha yakından görelim. Keban Barajı. Türkiye'deki önemli barajlardan biri. Keban Barajı'na gittiğimiz zaman Elazığ ilinde Fırat Nehri üzerinde kurulmuş olan bir baraj karşımıza çıkıyor. Baktığımız zaman tüm beşeri unsurları ortadan kaldırdığımızda sadece bir akarsu söz konusu. Ancak insanlar bu akarsu üzerinde bir baraj kurarak bu akarsuyun insanlar tarafından elektrik enerjisi üretiminde kullanılmasını sağlıyorlar. Peki, bunlar dışında doğal olmayan unsurlar ve doğal unsurlar dışında bu iki unsur insanlar arasında nasıl bir etkileşime yol açıyor? Bir de buna bakalım. Örneğin beslenme. İnsanlar tarım faaliyetleri yaparak doğa üzerinden beslenme ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Farklı beslenme türleri mevcut. Ayrıca barınma. Gene farklı barınma türleri mevcut. Ve giyim. Farklı beslenme örneklerine bakalım. Burada iki farklı bölge görüyoruz. Kutuplar, insanlar beslenmelerine balıkçılıkla sağlıyorlar. Burası da Uzak Doğu. Uzak Doğu'da ise insanlar gene bölgelerinde yetişmiş olan ürünlerden besleniyorlar. Bunun dışında giyinme,
doğayla insan arasındaki etkileşimi ortaya koyan bir diğer faktör. Gene farklı giyim örneklerini görebiliyoruz. Ve de barınma. Ahşaptan yapılan bir ev ve taştan yapılan konutlar. İkisi de tamamen doğal unsurların farklılığından meydana gelen bir takım şeyler. Neyi konuştuk bu ders? Coğrafya nedir'i, doğal ve doğal olmayan unsurları, yani beşeri unsurları, insanla doğa arasındaki etkileşime örnekler verdik. Peki nasıl doğal bir ortam içerisinde yaşıyoruz? Doğal ortamı 4 temel başlık içerisinde ele alabiliriz. Litosfer, yani taş küre, biyosfer, canlılar küresi, atmosfer, hava küre, hidrosfer, su küre. Şimdi bunları biraz inceleyelim. Litosfer, taşlar ve kayaçlardan oluşan dünyanın en dış katmanı, yer kabuğu olarak söylediğimiz katman üzerindeki alanları ifade ediyor. Litosfer ya da taş küre. Atmosfer, İnsan yaşamı için gerekli ortamı sağlayan bir ortamdan bahsediyoruz. Örneğin bulutlar, atmosfer içerisindeki yer alan başka bir unsur. Biyosfer dediğimiz zaman dünya üzerindeki tüm canlılar, bitkiler, hayvanlar aklımıza gelmeli. Biyosfer içerisinde farklı bölgelerde farklı hayvan türlerini görebiliyoruz. Hidrosfer, yani su küre. Hidrosfer üzerinde ise, hidrosfer ile ilgili olarak ise tüm su kaynaklarını ele alabiliriz. Nedir bu su kaynakları? Onlara bakalım. Örneğin denizler, okyanuslar, buzullar, akarsular, yeraltı suları, bataklıklar. Tüm bunlar hidrosfer içerisinde yer almakta. Peki coğrafyayı daha kolay anlayabilmek için bölümlere ayırmamız söz konusu. Coğrafya 2 temel bölüme ayrılıyor. Fiziki coğrafya ve beşeri coğrafya olmak üzere. Daha önce bahsettiğimiz beşeri kelimesi beşeri unsur olarak ele almıştık. Ve demiştik ki beşeri unsurlar insan etkisiyle ortaya çıkmış olan unsurlardı. Beşeri coğrafyada insan faaliyetiyle ortaya çıkmış olan bir takım şeylerden bahsedeceğiz. Nedir bunlar? İnsanın etkisiyle ortaya çıkmış olan ne olabilir faaliyet olarak? Örneğin turizm faaliyetleri. Örneğin sanayi faaliyetleri. Örneğin ulaşımla ilgili bir takım faaliyetler. Bunların tümü beşeri coğrafyanın konusu. Peki fiziki coğrafyada neler söz konusu? Gördüğünüz gibi daha geniş bir alan var burada. Burada bilmemiz gereken bazı kelimeler var. Örneğin jeomorfoloji. Jeomorfoloji yer şekilleri bilimi olarak karşımıza çıkıyor. Burada da kelimeleri böldüğümüz zaman jeo, ki bunu coğrafyanın tanımında da söylemiştik, yani geo, yer anlamına geliyordu. Morfo, şekil, loji ise bilim. Yani bir araya geldiğinde yer şekilleri bilimi olmuş oluyor. Hidrografya sular. Yani az önce bahsettiğimiz hidrosfer içerisindeki su kütlelerini ele alan bir bilim. Klimatoloji. İklimle ilgili konuları ele alıyor klimatoloji. Matematik coğrafya. Astronomi gene coğrafya içerisinde ele alabileceğimiz konulardan biri. Matematik coğrafyada dünyanın şekli, hareketleri, harita bilgisi gibi konular içerisinde söz konusu. Biyocoğrafya canlıları konu alıyor. Biyoloji, botanik, zooloji, tıp gibi. Şimdi bu başlıklar içerisindeki alt başlıklara bir göz atalım. Jeoloji. Jeoloji yer bilimi anlamına geliyor. Yani dünya üzerindeki yer şekillerinin
bir anlatımı aslında jeoloji. Jeofizik, dünyanın iç yapısı hakkında bize bir takım açıklamalarda bulunuyor. Harita bilimi, yani kartografya, haritacılıkla ilgili bir bilim dalı. Toprak bilimi pedoloji, toprağı konu alıyor. Taş bilimi, kayaçlar, litoloji olarak söylüyoruz. Hidrografya içerisinde hidroloji, su kaynaklarını konu alan, akarsu bilimi, akarsuları konu alan bir bilim dalı. Göl bilimi, okyanus bilimi, oseanografya, yeraltı suları, hidrojeoloji. Klimatoloji içerisinde ise meteoroloji ve fizik yardımcı bilimler. Meteoroloji hava durumu ile ilgili bize bilgiler veren bir bilim dalı. Gene fizikten de yararlanılıyor klimatoloji içerisinde. Matematik coğrafyada astronomi ve matematiksel bir takım işlemler söz konusu. Biyocoğrafya, biyoloji, botanik, bitki bilimi, bitkiler üzerinde araştırmalar yapılıyor. Zooloji, hayvanlar üzerinde ve tıp. Tüm bunlar coğrafyanın alt dalları. Tekrar özetlemek gerekirse fiziki coğrafya ve beşeri coğrafya olarak ikiye ayırıyorum. Fiziki coğrafya içerisinde bir takım alt başlıklar var. Nedir bunlar? Jeomorfoloji, yer şekilleri bilimi, hidrografya, sular bilimi, klimatoloji, iklim bilimi, matematik coğrafya ve biyocoğrafya. Ve ayrıca bu bilim dallarının alt bilim dalları.